So chaith mise achan samhradh de mo chuid scolaíochta i Loch an Iúir agus bhí muid ag stopadh le teaghlaigh agus bhí páistí nó daoine óga dár n-aois féin ins na tithe sin. Ach is dóigh liom go raibh díomá orainn, orm nach raibh an oiread sin deiseanna againn a bheith ag caint leotha agus nuair bhí deis againn a bheith ag caint leotha gur thiontaigh muid ar an Bhéarla mar nach raibh muid líofa, nach raibh muidinne, na cuairteoirí, líofa go leor le bheith ag caint fá chúrsaí ceoil nó cibé rud a raibh suim againn ann ag an am sin. So is dóigh liom nach bhfuair muid deis i ndáiríre a bheith ag foghlaim na teanga a bhíonn an mhuintir óga ag labhairt agus go raibh muid ag brath ar mhúinteoirí i ndáiríre. Ach rud maith fá bheith ag stopadh i dteach agus tú ag freastal ar chúrsa ins na coláistí samhraidh, gur fhoghlaim tú rud beag de theanga an tí, go háirithe rudaí a bhíonn ar siúl sa chistin nuair bhí an tábla a chóiriú agus bia a chur amach, bhíodh comhráití deasa nádúrtha ag dul ar aghaidh idir bean a' tí agus muidinne, so bhí deiseanna maithe foghlama ins na cásanna sin. Tá Coláiste Samhraidh i Machaire Rabhartaigh, coláiste de chuid Gael Linn agus tagann páistí óga, déagóirí as achan uile cheard den chearn den tír ann i rith an tsamhraidh. Agus tig an chéad bhaicle, b'fhéidir go bhfuil trí chúrsa ann, trí chúrsa, trí seachtainí, tagann an chéad bhaicle scoláirí amanta tús mí an Mheithimh agus cuimhním nuair a bhí muid beag agus muid ag tarraingt ar na céilithe, bhí sin, bhí sin mar chuid iontach lárnach dár saol sóisialta, is ann a chuir muid aithne ar dhaoine as ceantracha eile agus, agus sin uilig. Ach nuair a bhí mé 16 bliana d'aois agus mo, mo mheánteist déanta agam, dúirt mo mháthair liom go raibh sé an t-am agam dhul amach agus jab a fháil, nach raibh mo luí ar an tráigh agus dul thart i ndiaidh scoláirí Gaeilge, nach raibh sin maith go leor go gcaithfinn cúpla punt a shaothrú. Fuair mé mo chéad phost i dteach a raibh coláiste, lucht na Gaeilge ag stopadh ann. Fuair mé mo chéad phost i dteach in áit a raibh b'fhéidir suas le duisín scoláirí Gaeilge ag stopadh ann, Ann agus Antoin Ó Colla i Machaire Rabhartaigh agus bhí lán tí ansin agus bhí leathchuidí a dhíobháil ar Ann agus bhí mise ansin ag cuidiú léi, obair chruaidh, béiltí le cur ar an tábla trí agus ceithre huair sa lá so daoithi luath ar maidin agus go dtí am dinnéara but bheadh cúpla uair saor ansin agat go dtí an tráthnóna agus ansin bheadh ansin is tráthnóna arís ag tabhairt leathchuidí nuair a bheadh an suipéar le cur ar an tábla. Ach bhí sé deas mar bhí muid ag dul chuig na céilithe agus bhí muid ina gcuideachta ansin agus dar ndóigh stócaigh uilig a bhí ag stopadh sa teach ag Ann agus bhí chuirfeá aithne ar leith ar na stócaigh agus ar na girseachaí a bhí ag teacht le Gaeilge a fhoghlaim agus thuig muid is dóiche ó aois an-óg go raibh rud inteacht againne a raibh tóir ag déagóirí eile air agus sin cuid den, cuid den foghlaim a fuair mé féin nuair a bhí mé i measc na ndaoine a bhí ag iarraidh bheith ag foghlaim an teangaidh seo agus tá mé ag iarraidh an rud céanna a thabhairt do mo chuid páistí féin agus sin ceann de na cúiseanna a bhfuil muid inár gcónaí in áit a bhfuil muid faoi láthair.